mobile no khulok naikhano kharlaimani, thwilaimani, mwtai manlaimani. Uff, tabukle akai sere sere wngkha. Amtwi rokno nugwi next generation ni cherai rok tamno swrwngbai sinani. O khobor rokno nasing nailiya, cha se kopsa nungwi managra sinai. O Ramu, cha tubui phaisi de, cha de wngkha. Phai tongo, madam, phai tongo. Tini kisa bachama lerwi thangkha bola madam, miya u jabra rok holima tongwi thangkha kaba kisa lerwi thangkha ta. Hi ko hi madam abo nungga de ko songkai malkin okra bai malkin kusuke. Oko ring di borok phaina oro table ek logi nunglai sinai. Da ko ring. Malkin okra bai malkin kusu. Phailai sidi norok, nokni ko yango cha ready wngkha. Phai tongo. Yang madam nasingwi tongo dori, phailagra sidi. Iko oro thangwi achugwi nunglai sidi. Malkin okra, phaisidi ba. Nini bo yango cha ready wngkha malkin, phaisidi. O, cha wngkha hai da. Wngkha, wngkha, iko oro achugwi sidi. O, Ramu, nwng bo chana phaidi basa. Doa ko madam. Nwng oro achukna nangya, uyang tola achukdi. Doa ko hinkhe malkin. O, chair phano achukmani bole. Ramu, da kono cha cup rok sui jai khe tonbai di do. Doa ko hinkhe madam. Sal phaikhe kwrwi bwsa hima ba, sal phaikhe no cha muthung di, ri sudi, chum sudi, saise lab kwrwi kha. O madam bo nwng mamani, o bwsajwk kusu khe bwsajwk kusu, gatera hai tera tera khe mas nai tongo. Amtwi rok bai, tai tam sasinani. O mora rok. Kwrwi bwsa hima ba, ha? Bui nogo no muni rok khai ma chao, hai tam sajinai. Saise lab kwrwi khe, saise khaijina no. Kapal hamyani bwsa himani, bupha kwrwini bwsa himani. Ama bo saichung ba, saise randi. Bo bo biyal bati si bogwi cha rijao. Tamse khainani. Kapal hamya hima ba. Malkin si bwlasa. Ramu. O, sadi, Malkin. Saichung ani mwnai kok rwsama kharwi ta twi do. Twiya, Malkin tamni twi tongnani, cherai borok bai ko sao. Kunung ya. Da kon ke Malkin, nwng thang di. Da kon. Ulo khai, madam songrok nukhe hamya wansukgano. Uff. Chini nokni Malkin okra bo. Oh, ador le khaija jao no. Buma song se buma song. Tongna bo plate bimang se phungsa rina musung. Sui thangma chogolo khe thanai tongmani. Lengna hini bo, o leng suka tabuk le. Aya, motam boga tongso kuruk wngwi rikha sa. O, mai sok hoi na bole. Tam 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 rok tong nai ni gra na. Fridge rogo tam rok tong nai ni na. O, kung thang kwrwi bwla sa. Hap hai no. O, ni ma kha bwlwi. Biskut si bwlwi bwla mo. Ala. Ma kha gra na. Ramu. Ramu. Yang kisa. Om, om. Nini buku tamsa Ramu, abo kok saimaya. O, tam kaisa no aro pere pere. Iko ri sujaknai kwbangma ri rok sui phaidi hindi. Dadi papa sui phaidi. Rong, rong, rong. Tamo bukuo. Oh. Tam chai tongsa. Yang phaile. Iko ri rok sujaknai kwbangma, ri rok sui phaidi, satung tungsani sui pharan phaidi. Iko hindi dadi phat phat. Mora bwrwi swk. Aswk biskut kothoma khe chai tongmani yang Marigold dwla ha. Damni biskut chamo. Chaphuru ponjo se phai ring phai hwnwi diba. O bwrwi swk kohini ri rok naila mo. Omo omo naila sila phila. Omo se gwnang phu. Che borjani thang aswk. Mwnama bo naila bo. Mora rok bai jala nang se tak jala. Ramo, ani ri bo suri kisa, kaham khe suri do, kisa. Da ko ma gen kuso. Bwsajwk no, bwsajwk bo pura same. Sokari mamang omorok. Mwkhang bo naimani ni de omorok ni. Ri mwnam bai mwnai lamo phalasa phalasa ri rok bo. Mo naila buri singni ri sitra mani kosom khai. Daily sui ri bile ang bo. Tamsa songba. Ki hore? Ramo tam khe sabo tam tam. Kono ya madam? Ei kasle kalai re ota. O bwrwi se khne jaga bo kwrwi. Ang madam bo borjam thang aswk ri tena tena khe twi phaibai aswk. Ramo. O sadi malkin okra. Nwng bo belai khe leng khana. Tamno lengnani malkin. Iko abo ba ani duty ba ani samung ba abono ma khaija jao ta. Nwng bo belai khe leng khana ang bo suchai rwmano. Nangya nangya malkin nangya nangya ang no suwano. Ulo khai. Ayang go madam songrok nukha khe nono bo hamya wansukgano, ano bo hamya wansukgano. Nangya nangya nwng thani ang no suwano kunu kok kwrwi. Nokni ri ba nokni borok no suna nango ta. Aw malkin, nwng to bujio, ang bo saimano. Haiphano ayang go madam songle ano se muni narwk toni rwo hwnkhe ba norokno suri kha hwnkhe. Hamya rok da wansukno, abono kiri jao ta. Kunu wngya malkin, nwng thani ang sui tabukno phaiya na, thani to, kunu wngya thani. Sal phaikhe ri bo sunani ma. Taisa chwla to tei bo da o bwrwini ri rok suya o mwchang si. Ha. O mora rokni ri rokno jeswk phano pola pola sudi o kosom rokno tai swkak malong liya tamba phul tamba sok. Te. Osoi. Tamba phul bai tamba sok bai boroni dam damni thok rok ni phulai twrwng gano. Chari bini bo tena ta si dano. Am naila mo jongkar chajak khe tongkha bo. Che. Sombai ma bo kosom kosom khai bai abo. Paka rok bo lekha phe tangwi tongma kha Ramuno se hudi ni ma sagranai. Ramu. O, sadi madam. Iko paka rok lekha phe tangwi tongmani ade hudi. O, da ko hwnkhe. Paka rok hubai khe o khum jabra tugui tongbai kha, omono chekhra bai khe rai rwdi do. Da ko madam rai rwano. Do. O Malkin, iko jaga kwlangwi thani. Ang ulo lela khuru chasiwano, ani yak bo tabuk moila kho hwnga khe ba, yang nok rok hui tongo hwnga khe ba. Ulo chawano do, nwng oro phano kwlang thang sidi da Malkin. Ang phano tukui chariwano. Nangya, nangya Malkin, ulo hwnkhe nwng maya manwi rok phano wngwi thangmano. Bui satokya kok rok phano sajagwi thangwi mano. Omo hai khe wngwlak. Kunu wngya, nwng orono kwlangwi thani, ang ulo lela khuru chawano. Nwng ma sima chana ani yak. O, hai denglai tong, taba amano ang sai rinai. Hai ko mona hamya rok ta chongdi kho. Ang tabano ama sai rinai. Ama, nwng khai aram aram khai si rok tongo, nwng sajak khe tamo wng tong nwng sisi. Tamo ba? Ramu bai biscuit tuklai tong nwng sisi. Nai de. Uff, tamo ma ka ba? Beng thangkha, o nini bai. O, nwng sajak kwran da khos khai di, boro thang boro tong sapung sapo. A few moments later. Ramo, thaisa kok de sai mano? Tam kok ba, Malkin? Aswk di hinkhe Malkin nwng bo. Ang bo nono kaisa kok sanano hinwi tongo. Tamo kok ba? Malkin, nono ba bahai khe sanani. O kok rokno saka hwnkha kai nwng ba ano jolijagwi rogo da thano, chajaya rok da wngwi thano. Oboni bagwi no sanani muchung phano sarakya wngwi tongkha ta. Ta kiridi, ta lachidi, sadi kunu wngya. Ao Malkin, sana to muchungwi no tongo ta. Amo se bwkha kisa kirima habwi tongkha ta, sana muchungmani no. Sake sai pai sidi. Malkin, ang je somoyo nokni nogo samung khainani, muni khainani phaiphuru no, puila o nono nukphuru ni simi no ani bwkha tongwi se manliya, nono tamswk ba kha ba phurwi thangkha. Aboni bisingo se nwng bo ano ri rok susuru phaio. Paka hui tongphuru rogo bo nwng ano phaiwi ano twi rok, chamung manwi rok twi chari phaio. Oborokno nugwi, oborokno bwkhao uansugwi ang khe saisi ma lab kwrwi khe nono emon khe hamjagwi thangkha. Bwkha soi maliya, aboni bagwi tini sana muchungma kokno nono sawi ma rikha. Chaya tongkhe bo ano nakarwi ridi. Ang bo o kokno sanani bagwi phaio. A few moments later. Masikon, phungo Ramu ri sumaro rada rangkha roi tiba. Ang saimaya, baino dagi de. Nwng bwsa mangni bai bo jala jala no. O, omorok saborok bai kho. Chini nokni Ramu bai ma kotor se wngna bwle. Ma chikon sama ba kok ba nangwi tongkha bwle. Abono Malkin. O, norok oro tamo wnglai tong? Nono ba ang ba jabra se radi hino, tamo ani sajwkma okra ba kok salai tong ba, nono atwi de wngdi hino, nono ba ang jabra se radi hino. Nogo thani. Mora jwkma. Mora Ramu, na ani sajwkma bwtwi khe hamjagwi mankha. Nini sago tamo okat tong, na rang puisa, na nokhuk. Mungsa phano kwrwi bwle nini oro ba. Nwng se ani nogo muni tongo, nini masa 2000 se rang, nwng ani sajwkno twlangwi tamo cha rwnai nwng? Khwnadi, madam, ano bo kaisa kok sanani jora ridi. Nwng ano hinka saka, ang khwnaka. Nwng ano thapra bo rwkha, ang gosika. Ma phani soman ba thapra ripha mwchango. O swngcharo Ishwar rok chwngno swnamnai, chwngno tagwi rohornai, chini mwtai hinwi chwngno sininai rok. Borok chwngno tagwi to rohorkha, tamo gwnang, tamo kwrwi, jotono yak raina khe jotonino sago thwi nongkhoro. Gwnang thwng, kwrwi thwng, gwnang hamjakmani hai kwrwi bo hamjaknani muchungo. Gwnang chama hai kwrwi rok bo chanani muchungo. Kwrwi rok khe hamjaknani mana hai da? Kwrwi rok khe hamjagwi maya hai da. Nini kok rok kunu jaga mwchangya. O kok rok society o mwchangya. Kwrwi bai gwnang bahai khe kaijagwi mannai to sale. Khwnadi madam, nini o kok samani bo kok le kubui no do. Hai phano kwrwi ni simi no gwnang bo khao, gwnang ni simi no kwrwi bo khai thango. Kebo ni kebo o talika o tamo swijak tong, abo kebo saimanya. Ishwar je kwpalo swi rohormani, omo hai kheno ma gothoknai, oboni sara kebo norwi maya. Amsukno nono tini o kokno sana muchungo. Ang nini sajwkno hamjakmani aswkno chaya tongkha kai, ano nakarwi ridi. Nwng tini simi ani nogo tai jaga kwrwi kha ongkhar. Hai phano norok no le buma bwsa ang jaga ri manle tini bisingo o ani hatai no ongkhor thang bai sidi. Nao hai gorib bai bigra bai ang kunu milaya. Thang di ang nai, naisik manliya. Khwnadi, ang nini thani kaisa koijago khwnadi, lukurok bo nugui tongo, siui tongo, ani angsala bwswk jora twi chaya khlai tong kha ba nini oro. Hamjakna jora ba hamjaknai no, gwnang gorib ni oro kok ya bele, kwrwi bigra ni kok ya bele, hamjakma se kwbang nango. Nok tini borok kolok kotor wngwi nok borok ni hamjakmani sneho roi, mane hamjakma norok riui maya kha. Bo jaga norok borok kolok kotor wngwi tong kha. Hai phano ani angsajwk bai no sala no le kunu dino hamjak phano kai mangla obo somajo mwchangya. Chini somajo mwchangya. Tini ni bisingno ongkhorwi thang sidi buma bwsa. Somajo mwchangna mwchangya chini thani se. Chwng kwrwi borok no tini tubui kaham khlai kha hwnkhe borok somaj nukha obono se kaham hwno. Nini o somaj se ulta borok mani glak. Nwng uansugwi nai di. Buma bwsa nogo thang bai de o tongna nangya. Haidi sajwk nwng bai ba ang ma sawano. Nwng kaisa Holy Cross o pori tongnai chwrai borok, numa nupha gwnang chakri borok. Nwng okra bai bahai khe nwng o kok saiman kha nwng ano. Ang kwrwi hwnwi da nwng tini ano hai khe saiman kha. Nini ama nono sikha phwrwng ya de? Phwrwngma kwrwi de? Nai di sajwk, nwng ahai khe samani wngya. Chini no chaya wng khana, nongni jora twi hinkhe chini chaya chwng tong se wano, nang khe ba thang se wano, chini angsala no twi oi chwng thang se wano. Nok chwngno tong khai se riya, hinkhe ba tamle khainani. Ani angsala bo bwkha kwrwi bwsa ba tai tamo khainani, hai kheno ma tonglai sini. Nang khe ma thangsi mano ta chwng. Angsala hinkhe chwng thangsi mano chini tong thaisi kwrwi kha hinkhe ba tai tamo khainani. Tong thangsi. Ama bai mwnai bo belai lai suka. Nang nang ya nwng okra rok kok sathani ta phi. Are tong lagra tong tamo wngla kha ba ta phaigra phaigra di kok salainai tongo kisa. Kisa kok kha obo hai tabuk ma sasi ano. Chwng to oro no ani angsala bai tongmani chwrai thangsi hai je bwkha kwrwi ni simi no bono ang twi choloi je manmani samung humung khlai di tongjago ang bo yango phatar thani khlai tongjago je manmani chukmani jora twi bo bo oro nongni oro no khlaio chwng bo tongma bo nongni oro se e kunasa khlai tongjajakmani tini nini angsajwk okra bai ani chwrai hamjak laiwi thango hino. Nongno uansugwi nai khe di, gwnang kwrwini kok di ba, hamjakma se kotor wng khana bwle, ani bwkha katwi khe uansugo. Yango khai sao, gwnang bai kwrwi, kuno din kaiwi manglak hinwi sao, hamjagwi manglak hinwi sao. Chini tongthani se obab, obabe sobab wngwi thango. Obono ang samani chini chaya hinwi sai tongo. Nai de, norok je oko haino borok chaya chaya hinwi sai, bo bai thepai, bo bai thepai haino hinwi bo koko chaya hinwi, gorib hinwi, Ramu hinwi, bo Ramu to chini borok kaham se bo. Bo chini oro muni tongkha, tamo wngkha? Bo to borok kaham. Joto chwng ja sago, chwng nini kokno khnai tongo. Chini kokno mano, chini nogo risu hinkhe risu, sob kichu khlaio. Khe nwng obo hai borok kaham no boro mannai. Nwng abo kisa phano uansuknani kwrwi siya da? Nono ekta buchinai dorkar. Naidi, chwng obo jaga jaga khnao, drugs chao, erpore nini nanan rokom chuwak nwngo, jekhane sekhane aula chagwi, bodmais wng tongo. Dhoni ni bwsa hin tam hinai nwng, ha? Gorib bwsa no chini jothesto. Chwng je kono je borok kaham no se chwng nainai nangnai. Nwng naithok mwchang hinwi, o kono hinwi dhoni gwnang hinwi nwng bono hamjagwi mani kok da? Ari, nwng chinta khe nai nangnai. Chwng ta joto somaj bai joto kaham khe tong thanai nangnai. Chwng milai nai nangnai. Joto mililai chwng kaham khe tong thanai nangnai. Chwng somaj no twi thanai nangnai, chwng gorib bai phano chwng tong thanai nangnai. Gorib kwrwi khe chwng dhoni bo bachiya. Gorib, dhoni tong bo gorib bo bachiya. Eke opor khe chwng miligi, chwng somaj no tisagwi chwng nukhung kaham khai thanglainani. Abo se chini nukhung, chini abo plan wngnai nangnai. Abo se chini chinta dhara wngnai. Amo hai khe se chwng tonglainai, phaidi, chwng tabuk joto milainai. Borok bo thangna nangya, borok bo thangna nangya, chwng milai kwrwngsa khe chwng chini nukhungno chwng kaham khe tisai langnani bagwi chwng nainai abono. Phaidi, chwng jotono milailainai, chwng joto yak romlainai, chwng kaham khe chini nukhungno chwng abo lai sinai, chwng walai solai tei kunu kwrwi, chwng tinini simi chwng kaham lama tongthang sinai. Kebo kha hamya ma saya, mane ma chongya, ma wansukya, chwng amo hai kheno tongwi ma thang silai sinai. Ano tini norok.